Okay, ready ha? 100 Okay. Tugtog! Okay, bato big ha? Ready? Pares uli, best of 3. Pag pares uli na, pares na silang isa-isa na lang natira. Paano nasa 3 win? 3 win daw, 3 win. Best of 3. Okay, ready ha? Bato, big! Okay. Wala pa. Okay, ready? Bato, big! Yeah! Okay, ready? Bato, big! Palit. Para championship agad to eh. Okay, ready? Bato, big! Sabi ko na mo! Dong. Yan sila. Wala pa gaano. Wala ha. Ikaw, Jade, madaya ka ha. Okay, ready? Bato, big! Tara! Next. Okay, tanggal na isa ha. Okay, ready? Bato, big! Panalo ka na, binago mo pa eh. Ready? Sila maglaro. Bato, big! Okay! Dalawa isa. Ready? Bato, big! Walang gagalaw ha? Okay! Hold to. Bato, big! Okay, ready? Okay! Nalo ko sa'yo ka. Bato, big! Okay, ready? Okay, ready? Bato, big! Okay. Yan na! Ilan yung 3 doon, 3 doon. Okay, ready? Bato, big! Walang gagalaw ha? Okay! Apat, dalawa. Uy, tumayo kayo lang. Madaya ka, boom. Okay, ready? Bato, big! Walang gagalaw ha? Sino ba kasunod nila? Okay, ready? Okay, ready? Bato, big! Walang gagalaw ha? Tay. Parehas na talikan to ha? Dalawang lalaki, babae sa babae. Okay, ready? Matikasan na to ha? Okay! Bato, big! Okay. Yan! Okay, ready? Kapasok sounds. Lagyan mo lang kapasok. Kasi po yung tugtog kasi. Lagyan mo lang konting tugtog yung mahina lang. Para mga echo malaki
malakas yung echo. Okay lang yan, di. Nanginayang. Nanginayang daw. Ay na, wala si Bading. Kaya pang mo post na. Tatlo, dalawa. Nakamay pa ako kanina. Parehas na tatlo para doon. Parehas na tatlo. Okay, ready? Hey! Bato, bato! Disqualified pa ka. Inulit-ulit yan. Disqualified ka na. Okay, ready? Okay, ready? Bato, bato! Pick! Okay! Game! Bato! Bato! Pick! Ready! Bato! Bato! Pick! Okay, wala na agad ha? Walang gagalaw. Ready! Dalawa isa. Okay, ready ha? Pagkatalo na to, wala na. Wala na talaga. Wala na talaga yan. Kasi kung matatalo si Basti, best of 3. Ang best of 3. Ay, sa tatlo. Pero